Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, специалисттимӕ консультацитӕ ауадзгӕйӕ бакӕнгӕ мадзӕлттӕ нымайы растыл. Хӕссы карантины тыххӕй мӕнӕн нӕ фӕци фадат, цӕмӕй ӕз аци аз мӕгуыр адӕмӕн хӕдзӕрттӕ саразон, мӕнӕн ӕнцон у. Я хочу, чтобы дорога открылась. Но одно дело это хотеть, а другое дело, с какими угрозами это у тебя будет связано, как это отразится на людях. Что будет с людьми старшего поколения, что будет с людьми, у которых хронические заболевания, что с ними будет? Скажите мне, как вы считаете, какое решение я должен принять? Куыд фембӕлды бирӕ ӕндӕр хайадисджытӕ, афтӕ гимназ «Альбион»-ы директор Гуыцмӕзты Иринӕ дӕр загъта йӕ хъуыдытӕ арӕныл арӕнгонд мадзӕлттӕ адарддӕр кӕныны тыххӕй. Я знаю, я и в интернете вчера написала, что наш президент, наше правительство точно нам не желают зла. Мы все в одной лодке, мы все должны быть заодно. Но эту вакцину пока рано делать. Лучше пусть дорога будет закрытой. Никто никого не будет заставлять делать вакцину. Это самый главный посыл и самая обсуждаемая тема вообще. Фембӕлды дзырд цыд уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ карантин цӕугӕйӕ иуӕй-иутӕн сӕвзӕрынц проблемӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ ныййарджытӕм зилыны фӕдыл. Ацы проблемӕйы тыххӕй Бибылты Анатолий загъта, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады социалон службӕтӕм ӕххуысмӕ бахатын. Горӕты цӕрджытӕ ма бацымыдис кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйон пункттыл товартӕ ласыны фарстытӕ куыд скъуыддзаг цӕуынц, уымӕ. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Джусойты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ абон куыст цӕуы Евразиаг экономикон цӕдисы таможнӕйон кодексы фӕлгӕтты фыццаг рады ӕнӕмӕнгхъӕугӕ товарты иуӕй-иу хуызтӕ, цардуагон хими, хисӕрмагонд гигиенӕйы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хӕлцад Хуссар Ирыстонмӕ ласыны фӕтк ӕрбӕстон кӕныныл. Уымӕй дарддӕр куыст цӕуы уӕрӕсейаг пенситӕ райсыны проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй дӕр. Ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын дӕр бахӕс ӕрцыд Джусойты Аланӕн. Да, мы в ближайшее время даже бумагу получим, это будет все оформляться как российское производство, то есть ародчисты. Ӕхсӕнады ма тыхсын кӕны ковид-ӕнудӕсы ныхмӕ вакцинацийы темӕ. Сӕрмагондӕй лӕвӕрд ӕрцыд фарст вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй. Бибылты Анатолий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, вакцинаци уыдзӕн барвӕндӕй, ӕмӕ чи нӕ сараза, ууыл не ндавдзӕн сӕрибарӕй арӕныл цӕуынӕн. Фӕлӕ цӕрджытӕй вакцинаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл чи нымайы, уыдонӕн фадат уыдзӕн се нӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн арӕн куы байгом уа, уӕд. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Къусраты Тамерлан, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.